mba azov magasa nandeha tandafy tagny keny pompiona police tandafy tagny keny nareo fa député tagny tsisy député ny Maurice igny ke iaro gasy zay agny tsisy ambassade no sahiragna amitsika zao mikoragna zao fa amitsika eto ndraiky contraire vazaha midresse atsika gasy igny ndraiky iarovagna rô ty normal. Yao ray mandreny zoky izandry rahalarana bavy jiaby ajo amrex podcast miaraka amin'ny rahalahy Tsazofa Cédric président ny CCJ ny Antsiranana ka hono rahalahy ça va namagna Fermany tonga amitsika ito ravoravo ampitafitra amin'ny vahoaka na fokon'olo amitsika tanagna zany kaiky anao satria hitako anao zegny jeune magnano sensibilisation agnatin'ny réseaux sociaux zay antony kayako anao donc aloha zany repidriky sujet-tsika zegny tiako tsendriky zegny anao miprésenter tegna anao azovy tsara anao karakory tsara ino tsara le tanjognanao de agnaranaka Cédric matetika ampodika amin'ny présentation za zanika Sambava fa zanika Antsiranana mipetraka Diego za nagnano étude nagnaraka école des sciences agronomiques environnementales ta Diego 5e année za zao mémoriste mamaramparagna fianaragna fa za zao 2e année amin'ny formation ambadiky amin'ny école tsy miankina izo science politique zegny ataoko agny 2e année agny amin'ny objectif ko zegny mahatonga le vahoaka fokon'olo ifotony mba hatsapa hoe ireto ny réalité misy ary reto ny raha tokony atao de zegny mahatonga za magnano sensibilisation na amin'ny réseaux sociaux na formation direct le objectif zegny mba tsy terme technique ho an'le fahain'ny ministre fahain'ny président fahain'ny député ny ampiasaintsika fa mba le vahoaka madinika zegny mahay izy ke agnatin'izay amizay anao ndraiky tsisy tanjogny resaka politique hoe na ny raha na hoe misy magnakarama zay anao agnatin'le raha zegny hoe misy tombotsoanao manokana zay mahatonga anao magnano sensibilisation Tendwe sendeu tsy fa plateforme fandifasagna vola baka mazava mandeha Madagascar ty vola refa nareo baka akagny direct afaka milatsaka agnatin'ny Orange Money M-vola RTL Money sécurisé tsara tsisy raha atahoranareo fa maro pays amin'ny mazava agny afaka mandefa vola à Madagascar ty comme France, Allemagne, Belgique, Canada, Espagne, Irlande, Italie, Portugal, Royaume-Uni et États-Unis fa hitanareo zay manofonareo aujourd'hui ty zegny fa miaraka miasa ndraiky Sendwe vanareo koa fandefa vola amin'ny la famille nareo na manofonareo ampiasanareo code promo RXTV ampotoko ndraiky ampiasanareo code promo manofonareo RXTV fa anareo mandefa vola voalohany anareo fa mas bonus amitsika mikoragna zao io tsy endriky misy objectif manokana hoe na misy olo mikarama manokana koa fa hita zegny fahitavantsika fa ela ny aignina zay tito mahita fa Madagascar tsy mety mivoatra tsy aveza izy fa tsy avy am'le mpitondra fa avy am'le tsy fahaizan'olo ifotony hoe ino marigny raha tadiavinay azo vola tokony apetraka anay de tsy endriky misy kajikajy politique fa mbala mianatra no sady mampianatra le raha eto amizay zegny koa zay par rapport am'le présentation nataonao to ndraiky hoe parcours d'étude nataonao zegny de mety me za sura fa mety avoavanao le sujet ndataontsika ty le sujet tsika voalohany hoe ino antony ny fidianatsika député avo ino le tegna ny asan'ny député moa ve le asan'ny député andendrasandrasa maillot na andendrasa godasy na andendrasa vary amin'ny sachet andendrasa menaka zay le vo sujet tsika voalohany sujet tsika faharoa amizay zegny resaka hoe ro olobetsika an-tanàna agny hoe tsy miaro intérêt tsika jeune tsy miaro intérêt ny vahoaka fa miaro intérêt ny vahiny ro hoe la plupart du temps koa misy problème zay vahiny ro mama problème ro vahiny io ndraiky ro karazagna miaro intérêt ro vahiny io ro fa ro tsy miaro intérêt tsika vahoaka avo tsy miaro intérêt tsika jeune avo tsy miaro tsika jeune indrindra ya zay sujet tsika fahatelo avo faharoa zegny avo le sujet tsika fahatelo amizay hoe ino atao hoe olo araiky misy olelaka avo nino atao hoe misy olelaka zegny mety aminao ro sujet tsy midérange anao sujet zegny tsy midérange za satria agnisan'ny efa nipubliko amin'ny page Facebook nakagny mihitsy hoe ikoragna nino mahatonga mbala misy olo be ma député amitsika diana savagny sa fa tsisy fa io manko magnano vidéo zegny mazanao vonikaiky de mety tsara aminakahy sujet zegny tsy midérange za sady efa miampita am'zay raha zegny efatra anaka am'zao zegny le raha ataonao zao zay tsy midérange anao zay tsy midérange ok bas de direct fampidiriko zay est-ce que hoe asany amy antony fidianatsika ro zegny andendrasandrasa maillot andrasa hoe godasy andrasa raboly andrasa menaka andrasa savon andrasa vary amin'ny sachet est-ce que zegny le asan'ny député mazava ho azy tsy zegny asan'ny député ninany zegny izy koa izy agnano zegny mitady point raiky manokana izy manipuleny le vahoaka ny fidy izy fa za agnambara telo fo tsy le définition tegna ambarako izy fa telo ny ambarako ame rôle tegna principal ny député voalohany ny député mireprésenter le vahoaka ny fidy izy zegny hoe zegny mitondra feo ny vahoaka ny fidy izy ary intérêt ny vahoaka amin'ny toerana ny fidiana ny fidy izy
zegny hoe zegny raha ohatra misy député raiky lana Nosy-Be exemple i député igny mitondra intérêt ny vahoaka anazy amin'ny assemblée i député igny miady intérêt ny vahoaka anazy amin'ny assemblée feo ny vahoaka anazy amin'ny assemblée faharoa mivote loi izy tsy vitany mivote fa mipropose izy manoratra zegny izy député zegny tokony nanoratra loi na tsy loi fa amin'ny kit constitution izy mipropose hoe ity mifagnaraka amin'ny vanim-potoagna antsika zao ty tondrasantsika izy ary ity no tokony votentsika izy zegny zegny ny asanazy faharoa asanazy fahatelo ny tegna maventy tsara indrindra le hoe contrôle gouvernement izy micontrôle ministre mauvais ministère amin'ny fonction publique tegna natantarany raha sa tsy natantarany comme misy asa zegny atao amin'ny district araiky zegny exemple zegny na hoe amin'ny commune araiky ataon'ny ministre jara raha karaha zay de député io député zegny magnaramaso zay ya hoe nataony tanteraka ziska amin'ny farany sa tsy tanteraka amin'izay izy koa anao mahita zao namako mon frère mahita anao misy tragno vita agny tragno vita nanao tagnovagna hôpital za amin'ny lalagna Antsy entre Antsy Diego misy hôpital ambanivolo be zay tokony député nagnaramaso hoe ino antony andeha agnanovagna hôpitaly agnalandrabe agny nefa tsisy olo miasa amitsika mikoragna zao ty alevao ny lala zay no koa mandalo amin'ny tuyau misy CSBD zay agnalandrabe agnaty alabe agny tsisy olo miasa misy ohatra io CSBD tsy préciser koa hitany fokotany misy izy fa jusque fokotany mba lanagna donné fa tsy préciser ko fa hitantsika raha zegny koa mandalo amin'ny lalagna anao lany fagna hoe aiza député tsy vitany bâtiment vita fa tsisy olo miasa ministère zao tokony andagna apetraka docteur na médecin CSBD zegny tokony fa misy médecin ao ny tokony iasa ao dika zay raha tsy mariny tanàna fo eky tsy mariny tanàgna izy eo amin'ny 3 km miala tanàgna io izy tsisy olo amizay tragno mipetraka be eo araiky zay izay zegny agnasanazy micontrôle raha zay tokony mbala asan'ny député koa micontrôle atsika zao ikoragna hoe amin'ny fitorasam-panjakana zao izy mandeha tournée magnamia vola izy tsy ako firy ariary vola miany tokony député micontrôle gouvernement hoe ministère zao responsable vola amintsika Madagascar eto i vola vabaka igny tsy direct amin'ny président izy magnontany fa tokony amin'ny ministère izy magnontany nagnino i président mirasa vola ka isika mitourné vola vaia izy koa mamala ministère volanazy personnel edy zegny volany Madagascar nagnino izy zay raha zay zegny i raha telo zegny rôle principal tsisy mikoragna hoe ke amin'ny vahoaka anao agny député rôlenao mirasa menaka na magname tomobile bojo non manipulation de masse ataony mba hazahoany vato nefa olo ny fidy izy tsy hainy hoe ireto asanazy tsy raha zegny tsy hainy député fa tsy ataony député tsy ataony de fagnontaniagna anaka amizay mon frère hoe tsy manapaka anao za fa hoe izy koa zegny député tsika zegny fotony baka la plupart du temps zegny raha karaha itako tsy haiko za tsy mahay volaniko tsy karaha itako tsy mi-exiger diplôme zegny nefa raha volagninao azy hoe mivote loi mipropose loi zegny mila olo mahay tegna tokony fomba karakory amizay zegny amitsika agny ataoko direct amitsika agny avaratra volaniko zegny eto hoe la plupart député olo milatsika député lany io olo tsy presque olo tsy mahay raha olo tsy mahay raha misy sasany hoe ataoko hoe nana l'école T5 tsy haiko igny olo lany député io nefa volagninao fa olo lany olo matondro député io olo mivote loi avô olo mipropose loi valiny zegny doko telo voalohany ny raha misy amitsika Madagascar eto anao koa mangala ono koa olo araiky député docteur izy nilatsika député na docteur amin'ino na docteur amin'ino fa manampahaizagna baka zay le docteur eto tsy hoe amin'ny fahasalamagna tsy pitsabo fa managna diplôme de doctorat izy milatsika député zary raha mahazo 3e laqué izy koa 10 candidat mety 4e laqué agny tany misy izy docteur izy amizagny managna diplôme de doctorat izy misy olo koa master izy milatsika député zara izy raha mbala mahazo faharoe koa izy amitsika Madagascar indrindra amitsika côtier agny fa raha anao mangala onogna eto Antananarivo olo magistrat olo docteur amin'ino zegny député lany agronome votsela to nisy agronome jiaby amin'ny arrondissement Antananarivo misy diplôme jiaby de n'olo amitsika amin'ny sisiny agny tsy olo tsy mahay raha lany io araiky zegny faharoe koa misy koa ny atao hoe zahavagna olo araiky bebe feo mamambahoaka fa izy tsy nianatra mahay mivolagna izy financeny olo avambadika sanogno za hoe zao financer izy financeny olo avambadika ty izy na diaspora tsy haiko na tsika sa Madagascar eto mifinancer izy mba imanipilegna izy atao marionnette izy mitondra io tsy intérêt ny vahoaka tadiaviny fa intérêt le olo pitagna pitondra na intérêt le olo diaspora zay raha misy amitsika eto zegny le faharoe fahatelo amizay matetiky bro nao koa mandinika atsika vosorotany fianaragna io bro atsika tsy manambola
atsika vosortan avagny mizaha hitany asantsika atsika enao Madagasikara ty fa crise nasa depuis tsako 1900 firy 1800 firy atsika tsy sasa atsika sortan igny mbola mizaha tany asagna nefa atsika matondra io député io na maire io atsika amizay milatsaka vola razavan'olo io tsisy vola io nefa atsika mahay magnazava idéologie no misy olo magnazava idéologie tegna mitaky raha tegna tadiavintsika amin'ny faritry tegna mipetrapetraka programme anazy nefa izy tsy lany hitanao le toetsaigny zegny zay tsy lany izy anao koa zay milatsaka député zay na milatsaka raha karaha zay raha zavan'olo voalohany aminao zay mitsika zay misy vola ma olo fa tsisy vola araiky zegny ya faharoy amizegny mahay volagna isa tsy mahay volagna zay le critère zay le critère fahatelo zegny azovina olo miarakaraka aminany io ay raha ok igny fidigny zao koa ngany exemple za ilatsika amin'ny député magnaraka zany nisy raha nianarako za sira fa amin'ny 2028 zegny fa ho tapitry 3e année science politique nataoko dika zegny fa mahera mombamomba science politique za de milatsika député za tsy lany zay ino tsy malana za tsy vola olo miaraka aminaka tsy anao de olo miaraka aminaka zao izy koa miaraka aminany tsisy gouvernement miaraka aminaka za ndraiky mahay volagna seulement zay fo raha haiko mahay volagna ozin'olo azonao izay zegny fahita fa zegny isan'ny le raha isan'ny mampanahiragna atsika amin'ny faritry raha karaha zay ya de agnatin'izay amizay zegny mon frère zegny araka fahitavanao zay ino zegny nefa vahoaka misy critère nany forogn'izy tompony volagninao zay mila olo mahay raha hoe mila olo hain'olo olo misy vola avy olo mahay mivolagna zay le critère ny vahoaka hifidianany mahatonga izy mifidy olo igny nefa araka norme zay tokony hoe ampatsara vahoaka zay misy critère hafa tokony anagnany vahoaka nefa vahoaka tsy manana critère fa critère anagnany zay fa agnaty lohananao fa zegny hoe mahay mivolagna anao mila misy vola anao koa tsisy vola anao milatsaka anao tsy maintsy asasa endro alenao fa tsisy vola milomanao tegna ke nima ndilatsanao député zay ko le raha tanao amizay le raha zegny tsy toetraigna fa nisy tagnatin'olo araiky tsy zay le izy fa ny créegna le raha natsabo agnatiny aignan'olo araiky zay le afaka zavianao hoe karakory le hoe semanany bon fa lavalava matantara taloha tsika izy koa mizaha le tegna tantara Madagasikara le tegna tantara aminany io baka matetika sitrisitrikin'olo zay le tegna tantara Madagasikara atsika ny manipulegna fa atsika ny rango tamin'ny première république talohany zegny atsika fa nisy député fa ny créegna hoe avy amin'ny tany karaha zegny aloha manipulegna rasagna raha le olo avô magnano élection izy satria ino raha misy raha tokony ho izy io agnatin'ny constitution agny boronaka fa tokony avy amin'ny fokotany mandeha élection voalohany fokotany commune député avô président république raha ohatra tsika mitady fivoaragna tegna izy ino magnantony zay raha zay satria raha vao président république milatsaka azon'le fagnanaovanao propagande mirasako kivette izy mitondra artiste folo izy magname 25 000 izy magname t-shirt izy lany izy latsaka koa député koa mirasa raha volagninao teo godasy izy magname maillot izy laobozia rasainy siramamy rasainy avy koa mera koa karaha igny koa mera zao doko président fokotany za mbola tsy nety président fokotany propagande ke narasa t-shirt mbola tsy hitako zegny fa i rotero zegny fa nisy anao amizay zegny koa mizay schéma zegny amizay ny boronaka lasa tsy mifagnaraka tokony ho izy le raha ny influencen'ny président république le olo azao mahay le latsaka misy tsy hain'olo koa anao zao bro koa mandeha ambany volo lavidavitra mbala olo mieritreritry fa mbala raha valimanagna fô président ny république Madagascar tegna marigny mbala raha valimanagna ro tsy au courant fe ro tsy au courant mbala misy olo maventy amitsika mikoragna zao mbala magnantegna hoe raha valimanagna président république izay ka mahatonga olo mikoragna sur la table izy magnano mahay politique mba mandiana amin'ny fokon'olo ifotona agny fokotana agny baka agny aregnesanao réalité raha tegna tadiavin'olo amin'ny fokotana agny tsy tonga agnabo aty zegny raha misy agny anao angalako exemple fo amin'ny fokotana agny misy olo ataon'olo kakain'olo sekolietra zay izy avy nianatra na managna BPC izy nody ambany vola agny de zay raha volagnana le aren'olo agny satria ino avy nianatra izy asasinao le raha tsy olo bevava izy fa avy nianatra ne io zay raha volagniny io marigny zegny karaha sous forme tsy hoe fampitahoaragna fa tsy haiko fivolagnana izy fa io olo nianatra fa temanarô igny zegny tokony ho izy tokony igny fon'olombelogno anday ifidy atsika satria avy amin'ny fokotany izy tsy karaha olo atsika ty igny olo nianatra igny fa tsisy raha zegny mihitsy andesantsika ty anao koa jeune misy diplôme izy misy diplôme fa tsisy raha ya fa amin'ny fokotana agny anao misy diplôme bro mandeha anao fokotana agny anao magnazava raha raiky olo jiaby agny mitandregna anao voaraika riban-tragno zanako zafiko zegny raha mahazo anao agny anao koa nianatra
hoe igny koa n'olo nianatra tsy zegny raha misy amizao tsika magnano élection ny créer-n'olo amizay raha igny fa baregny le fokotany eto fa le fokotany ambanimbany volo fa le fokotany agnabognabo bon olo nianatra ty tsy considéreny fa iry ty misy raha ity mahay mivola mba azovy député hitanao bro nagnaboaka diplôme nany amin'ny public hoe ity diplôme naka zany latsika député comme tsika hagny ya zany efa nahita fa olo io tsy lany tsy lany izy ya satria agnatin'ny tikenany docteur tsy lany izy managna idéologie politique mazava izy managna feontondrasan'ny député madéputé ny latsany izy fa izy tsy lany ary zegny makiva antsika jeune va izy hoe atao kory mailatsika raha io na vola nda ilatsagna fa tsisy caution fo erana tampony asazinao le izy caution koa possible hitanao caution fa io vola ndeha nanao ndeha studio ndeha amin'ny radio ke za candidat zao araiky zay aie tanao katikaty tondrasanao mandeha mitady jiaby hoe za manana katikaty anao fa tsisy tôbily anao tsy raha fa jireno tsisy olo ndeha tandregnanao io zegny le raha nicréé le raha zao fa ela be nicréegna zao alona tsika namezagna fahaleovantegna zegny nicréegna raha hoe juste hoe nandeha megnatsegnintsika zay fa baka zay tsika miala tegna amin'ny normal le raha tokony ilaitsika voilà na anao mahita andafa anke olo bady magnano député tsisy olo bady tsisy olo magneky zegny agny nagnino amintsika eto olo bado afaka milatsika olo jiaby zay latsika député zegny agnatin'ny constitution tsika bro zay olo ilatsika député afaka milatsika jiaby tsisy hoe tsisy exigence ndraiky critère hoe ankoatran'lay olo efa nigadra igny ndraiky maloto casier judiciaire anao koa madio casier judiciaire bro anao afaka milatsika député condition anao managna volan'ny caution nda io koa mbosakisakina anao managna volan'ny caution fa nanao tsisy vola agnanaovanao propagande zegny anao koa fa nagnefa caution zegny anao de fa izy edy fa validé afa afaka milatsika edy anao condition anao nagnefa etra igny koa mbola agnatiny anao fa afaka milatsika edy anao tsisy hoe magnontany anao ino parcours n'étude nataonao tsisy raha karaha tsisy zegny misy za tsy agnambara hoe taie zegny bro fa za avy nahita maire araiky tsary nianatra tsary nagnino latsika maire izy président fotany latsika maire izy lany izy fa rano tsy tondrany mandanany nigadra izy asazinao le raha nagnino ary le olona hainy latsika namany teo tsy igny nifidigny satria afanambola amintsika raha atsika amin'izay tegna victime atsika amin'ny zone côtière jiaby aminazy tegna tsika hoe tegna victime amin'antsika za zegny miremarky hoe aeto zegny amintsika eto aeto Antananarivo eto arrondissement jiaby eto presque nianatra fo député jiaby tsisy hoe député tanao mbany niveau zegny fa amintsika agny zegny raha io fa izy amin'izay koa le député na tsy nianatra député magnano formation fo anao zao volany afa misy commission responsable formation anao miankana aminao anao agnano manao tsara tsy agnano manao tsy magnino fa anao koa lany député zegny tokony nagnano formation anao bro misy institution privé tsara ny Antananarivo eto nantegna tidry koa tsy mavoaefa le droit mampianatra anao mampagnano formation anao agnatin'ny 6 mois fa anao fa miboaka avao miro olo nianatra ena fa ireo tsy tia lala hoe mandiniky volany siady tsy haiko volany indemnité nino igny fa dinireo vao amin'izay mba imanipulena le atsika zao boka bro tsy hoe tegna manampahaizana antsika fa mba nandalindalo fianaragna hely atsika misensibiliser am'le vahoaka agny le olo karaha ty fidintsika ireo magnaraka bafarantsika ao mirasa menaka ireo adigna n'olo ababy raha volanintsika lera mikasika fianaragna olo manampahaizana malaky adigna zay raha adigna atsika zao zegny propose idée proposé tsika zao ty zegny varaka pokaroe fo zay fa fagnadignasan'olo raha adignasan'olo na kapokaroe zegny mbala be bro menaka ny 2005 volaniko aminao zay menaka antsasika tavoagny karaha igny anao zao magnazava amin'olo olo tokony fidintsika député zegny olo matondra feontsika mirepresente atsika mararitsika ho anao olo mafaka manoatra lalagna no mivote lalagna tokony fagnaraka amin'ny tany misy atsika ho izy anao olo magnaramaso gouvernement mbagny ino ma gouvernement zegny zegny atsika problème voalohany gouvernement zegny mahino atao teny gaz gouvernement tsy raha teny gaz problème fa tsy azon'olo ino raha ino mécanisme gouvernement voilà zay tsy azon'olo fa anao mivolagna hoe mitondra feontsika mararintsika zay le olo au courant mararintsika dika zegny bon atsika zao mitretre tsy sasa tanora exemple zay zanao koa zao sortant tsy miasa volagn'olo ambany vola fokon'olo agny mitondra mararintsika au courant izy mararintsika afa baka anao avagna anao misy raha igny mitondra menaka anao mitondra cahier anao kit scolaire ho an'ny zanany adigna anao amin'izay raha avy élection ndraiky fa anao lany ampidiko koa sujet hafa fa nazavazava aminakahy zegny le mafapoza le fagnazavanao raha jiaby toy bro le sujet tsika raiky magnaraka koa zegny resaka volagnao marary zegny aminakahy zegny araka fahitavako réalité misy za volagniko zegny atsika vahoaka amin'ny faharitra marary atsika jeune amin'ny faharitra marary tsy azovy mamparary atsika io fa ro olo mpitondra atsika agny ro autorité atsika ro député atsika ro ray aman-drenitsika io raha mamparary atsika le raha misy amizay fahitavako izy volaniko aminao zegny nagnino ro agny tsy miaro atsika tsy miaro intérêt tsika tsy miaro dignité tsika fa comme misy exemple zao zay misy vaza
zegny amitsika na vahiny karakory misy problème na misy raha tiany angatagna na misy raha tiany atao zegny mitsangana olobetsika jiaby mitsangana autorité-tsika jiaby zegny hoe magnontany vazaha igny hoe magnontany rô vahiny fa ino problème narô tokony vahanay ino raha tokony ataonay hoe amanay problème narô anarô navy aminay aty fa izy koa zegny izy koa zay vahoaka anatsika jeune marary misy problème tatrany problème natsika hoe natsika mitretra intérêt-tsika ndraiky raha mamparary atsika amindrô ray aman-drenitsika io arô tsy miaro atsika rô tsy miaro intérêt-tsika so arô miaro intérêt personnel ndrô so arô miaro intérêt ny vahiny ino zay araka fahitavanao zay mahatonga rô magnano zegny zay mihitsy boka le nivolaniko hoe tsara hoe lesizenao hoe le rôle nalefantsika aloha ny tegna marigny izy volaniko zegny tsy hoe raha io tsy hainy député milatsaka mety tsy nianatra izy fa izy avagna atao tsy maintsy mianatra izy de eny raha io mahatonga igny bro olo araiky karaha député araiky raiky tsy miaro intérêt-ntsika amintsika mifaritra igny izy baka angala exemple fa za tantala nisy niaro marigny député tantala nisy problème ny tsy haiko gendarme verbas nagnolagna ya tavoemara koa nisy problème nareo koa raiky niroandro ya niroandro amin'izao bureau igny nisy araiky koa tambanja mbola votsela teo nivinendro tifirindrô igny de misy araiky koa ma izy otsika mbola mikoragna zao tsy haiko karakory fa ndeha ny mon frère igny baka nosy be igny boka aminareo nosy be igny marary mafy izy zao Diego tsika Diego izy zao ya izy io zegny tsy haiko mahatonga rô député mitampom-bava vavanao kiny afodindrô nagnano ma irô teo misy vepany tamitsika nagnano tambanja mbala mangataka député anao zay mbala mangataka amin'izao ma député bro tokony magnaramaso izy ministre tokony telefoneny ministre eo hoe ministre ny tsy haiko ino agnarany ministre raiky miaro ny vahoaka igny amin'ny gendarmerie ao tokony nagnantso izy tamile 29 mai za managnaraka nisy assemblée niaraka tamin'ny PAN sy gendarmerie ndraiky tsy haiko ny ministère ny atitany fijaram-pahefagna tsy nahita député ny faritra Antsiranana zany niady hoe raha mikasiky sécurité io nisy insécurité za tsy nahita fa koragnan'olo tao président fokotany tsy haiko nino intérêt fokotany olo latsika igny zany raha niadivandrô nagnino tsy zony kitindrô satria misy tantala misy tavoemar misy tambanja misy tanosy problème zay misy répète isaka faritra isaka district voilà afa vitsy tany tsisy zao tany tsisy koa tsika mangala amin'ny province d'Antsiranana Diego 1 Diego 2 Ambily B Andapa ary ny Sambava zay fo tsisy tsy mamegnitra anao député zay anao manginy fo de ino amizay mahatonga rô tsy mivolagna irô tsy mivolagna satria tsy haiko asambalitra amin'ny CG zany tsika vao amizay irô zegny 10 place solelakandrô 10 place tsy amin'ny tany tokony agnanaovagna izy solelakandrô anao député zegny votsika miditra amin'ny solelaka zegny de satria tsy azahoandrô vola zegny izy koa marary zandry baka tambanja igny tifirindrô igny izy koa intérêt-n'igny fa iadiva hitandrô intérêt-ny la famille tsy azahoandrô vola tsy eritreritindrô azahoandrô malette donc zegny izy koa vazaha koa vazaha igny adivanao intérêt-ny vazaha igny mba azahoandrô raha ke zegny raha tiako volagnina eto izy koa zay vazaha na voatifitry vazaha ny agressen'ny polisy zegny est-ce que mitovy karaha igny le est-ce que hoe tsy niarovandrô le vazaha agny le raha tiako volagnina ito amizay fa madika baka raha io mba zao magasa nandeha tandafy tany keny popona polisy tandafy tany keny niarovana polisy tany niarovana député tany tsisy atsika zao mahita olo Maurice tatrany problème crise be zao ty olo agny tsisy député ny Maurice igny ke iaro gasy zay agny tsisy ambassade no sahiragna amitsika zao mikoragna zao fa amitsika eto ndraiky contraire vazaha midresse atsika gasy igny ndraiky iarovagna irô ty normal tsy haiko izy io sa misy scène baka vagnambagno beka vagnambagno hoe zakitinarô io olo igny tsy haintsika aminany tsy haiko manao manako za tsy mahezy fa tsy zegny raha nifidianantsika député teo raha nifidianantsika député ntsika ko misy olo araiky mamopoko olo araiky tsamy rariny vahoakanao le raha mararina vahoakanao anao mitsangana mandeha magnantogno vahoakanao bon ino problème izy ty zao tsy voatery hoe izy igny marigny tsy voatery hoe izy igny marigny raha nisy fa anao miaro ninao antsiniky miaro zany tsy voatery daky mandeha mitory mba magnadiady anao tsisy député mitsangana kony zao azovy député mitsangana tanosy be tsisy tambanja zao mba nisy député mitsangana tantalagny nisy fa afara fa vita jusque zao ty misy affaire agny zao misy raha hitako mbala votsela teo convoqué Diego olo tamin'ny affaire ny Basse Verte ndraiky vahoaka zegny vahoaka convoqué raha tokony ho izy satria marary ny vahoaka igny nagnino tsy député nantalany nangataka hoe amin'ny ro pitsara fitsaragna hoe azalefa narô agny raha efa jarona antalany bro misy tribunal Asambava zao fa misy mbala vony bigniafigny tsela raha zegny fa opérationnel nagnino nalefa Diego raha tokony vita antala na Asambava nagnino nalefa Diego
mba ino mo antony zegny mba ampangigna vavan'olo satria tsy olo tsy managna moyen agnatin'ny 3 jours 4 jours andeha iza vola avantalama mandeha Diego raha tsy diso za hoe 80,000 ariary 80,000 ariary mipody sakafonao milalagna ndekanao hébergement anao ty tsy mahita zegny tokony nangataka zay raha zay oza-pitraha ty raha io ny imposé izy fa tsy hoe nangataka am'izay fotoagna zay araiky faharoy am'zegny tokony izy koa fa tsy nety raha natao tagny mba niza tomobily izy intérêt-ny vahoaka anazy le rahany intérêt-n'olo an-talana raha ny za tomobily izy na nravite eny le olo bon mba nareo eky magnefa sakafonareo agny fa za iza tragnonareo za entiko anareo mitomobily mba vola tadiavon'olo aty sakafon'olo maromaro olo agny zagny ampy 21 olo aby agnatin'ny liste agnatin'ny liste aroe zegny fahatelo am'zegny député ny agnano iady le raha député atsika ny managna avantage atsika amin'ny côtier député ntsika maro be io maro nintsika io tokony atsika mitambatra raiky tsy magnano rédaction andafo mety misy zegny taima zegny ta Paris manisy zegny tsy azokony i député nisy raha raiky zegny nakisao nandalo de député jiaby nanotra taratasy araiky signy avondreo jiaby igny nalefa tamin'ny gouvernement fa ity raha tsikeny ity raha ifagnaraka aminay izegny ny raha misy bro fa nintsika eto tsy karaha zegny zegny maraha misy bo mangina iro magnano sary mandeha mission aby iro amizegny tsy ranigna fo magnano sary zay ta Chine aia mareo Chine iro tsy ranigna fo magnano sary mandeha Chine zay comme zay volana fa zay tsy teo zay tsy au courant tan problème volagndreo zay kar le raha zay mialandraikitra tsy asandreo zegny tegna ataondreo fa mizara zahoagna vola mizara agnanaovandreo intérêt io ma fotoagna baka mbala ela baka élection izy koa narindrina élection i raha izo io asa élection misy amena ambony iro zao nagnano mitatata tsagneky fa olinaiza lefa nareo Diego agny fa janona aty zay député ny fatrantsiranagna mitambatra karaha zegny koa nosy be koa narina élection fa élection mboela élection député mboela adignany vahoaka raha iko fa avy élection karaha volaniko taminao teo anao magnambara raha marigna adignandreo raha satria iro amin'ny fotoagna zegny mirasa raha iro zava raha sagnatren'ny vavaradian'ny lela maty ngia vanosy be mon frère vanosy be sagnatry vavaradian'ny lela maty iro voalohany mitsangana zao magname tomobily andendevegnana olo maty io zandrintsika iro magnano publication voalohany Facebook zandrintsika anatin' zegny hoe ataondreo tampojamala zandry io olo tampojamala zegny karaha igny tazon le raha misy iro zegny mody tsy te alala amin'ny asany fidianagna iro mifody mangigny zegny ary angala exemple fo za hoe amin'ny intérêt-ny vahiny bro itrika alalandalagna ila za atsika amitsika agny misy cacao amitsika agny misy vanille amitsika agny misy tout ce qui raha tokony afaka ondragna zegny misy amitsika agny prix nany zao Facebook anao comme za 50,000 ariary zegny prix nany nefa zany kaikolo amin'ny téléphone mbala ao n'olo ny contacteko prix agny tsisy officiel prix la vanille agny tsisy prix officiel agny 7,500 jusqu'à 5,000 ariary 1,500 ariary zay prix la vanille agny atsika mikoragna zao anao mety en Facebook 50,000 ariary le dikaze le Facebook zay hoe io tsy vandy fo zay fa juste tsisy olo mivanga amin'io hagny nagnino mareo député zao tsy mitsangana mandeha magnontany koa mandeha magnontany nagnino ma prix io nijanogna amin'io maiko nisy covid teto natonga atsika surproduction haiko zay fa zay fa ela 2019 2020 raha zay nisy excuse hafa koa hoe naro loatra vokatra tagny mbala tsy loso hoe qualité-ny lavanintsika nagnino qualité-ny lavanintsika olo avy Thaïlande mandeha mizaha lavany sava ndraika ambanja nagnino olo avy Thaïlande mandeha mizaha lavanity nagnino iro tsy nandeha ta Brésil nagnino iro tsy nandeha fa nandeha Madagascar lavitra Thaïlande jusqu'à ty zegny bro nandeha ty fo iro andeha nizaha lavanintsika tsy qualité-ny lavanintsika tsy manjary mody ahodikodina amin'ny qualité le vahoaka agny fotogna agny mba very qualité-tsika zay tsy nanjary aboko amin'izegny Covid-19 surproduction tsika aloha tsy magnina fa amin'ny 1,500 agny lavanio tokony député mandeha magnaramaso raha zegny zao nisy fotoana fanjakana impira andeha ty savata agny nandeha nizaha randinika momba lavani nagnanisy concertation zay nataondreo tagny mbala asan'ny député fo raha jiaby député tsy magname prix fa magnontany nagnino magnaramaso ny asanazy nagnino raha io tsy raha mavoaka nay mitritry araiky zegny faharoe ma zegny fahatelo izegny zegny le olo zegny izy koa fa tsy azahoany intérêt nany izao le raha igny tsy arovana atsika tsy arovana na za zaoko ny popoiny olo Antananarivo ty za azao ma olo baka baka Diego président ni CCJ mbala agny fa za maty am'zegny olo baka amitsika président CCJ Diego na député magnamina andeha magnino tomobily antifasagna za antifasagna baka ty miaraka amin'ny la famille zegny mody lesaka anao fa maty igny vono amizay magnano mitsangana amizay
zay raha zay mazava aminaka koa fagnazavanao araiky mon frère de farany amizay le sujettsika amizay anao ty fa nivolagna raha zay resaka misolelaka aminao zegny ino atao hoe misolelaka boko karakôry ataon'olo araiky zay misolelaka zegny na olo manam-pahefagna na olo tsotra zay karakôry ataon'olo misolelaka olo jiaby bro misolelaka fa misolelaka an'olo en placeny misy tao hoe misolelaka zay ka bro milelatra mitady raha lilafigny ya azavako hely fofofo izy député tokony izy misolelaka an vahoaka anany patron député vahoaka ny fidy izy tokony misolelaka an vahoaka izy zao tokony fa nisolelaka anosy be agny député ny Diego Vepany tsy mampamagnitra zany volagna zay tokony fa nisolelaka agny anosy be agny izy ino natonga raha ty nikaiky vahoaka izy misolelaka an vahoaka anany karaha zay koa député nosy be tokony misolelaka an vahoaka anany hoe ino natonga raha ty tsara voatery hoe marigna nataony olo araiky voa igny fa mba au moins izy mba nirikarika misolelaka an vahoaka anazy izy karaha zegny koa mera tsy misolelaka ty izy fa misolelaka an vahoaka anazy satria olo nifidy izy patronany tokony io koa président république araiky misolelaka tokony misolelaka am député izy satria député mahazo vato maro am faritry misy izy zay managna vahoaka anazy misolelaka am député izy de député misolelaka am vahoaka anany fa le olo voatendra aby regny tsy didirako loatra olo tindregna regny satria ma place politique volagnandreo izy afaka miova na mare izy koa silogna izy fa afaka edy izy igny tsy dirako lalagna ireo koa misolelaka fo asandreo agny tsy problème tsy di fa mila haindreo koa asandreo anao zao directeur régional na X ataoko X izy mba tsy anognanantsika antiten'olo X tokony hainao raha asanao miambagna anao amin'ny X igny ministre zany tokony misolelaka amizao ministre un premier ministre to en premier izy olo nanangambela izy izy nanangambela izy premier ministre fa mila haina amin'izagny asanany fa tsy adinantsika koa fa député magnaramaso ministre izy ministre tsy misolelaka amin'ny député fa misolelaka amin'ny olo agnapetraka izy agnabonany fa député tsy misolelaka amin'ny président fa député tokony misolelaka amin'ny vahoaka izagny mahatonga le député ntsika zao ne diranandra ireo tsy mandeha magnaramaso vahoaka satria misolelaka amin'ny mpitondra izy misolelaka amin'ny mpitondra izy zany miziriziry hoe ity asanaka nagnino olonay vonenareo nagnino olonay tifirinareo basinareo veranareo mandeha salle de disco izay raha hitantegna tamin'ny Facebook tao nagnino olonay tifirinareo nareo mandeha salle de disco nagnino izy vonenareo olonay ty misolelaka amin'ny vahoaka izy amizay fotoagna indesina possible tsy marigny olo araiky nipopoiny zandarma iny possible logique tsy marigny misy version hafa izy misy version fa au moins izy mba atao misolelaka tamin'ny vahoaka anany tao zay zay le izy bro misy olo l'école misolelaka izy misolelaka anao le l'école anao zao mpampianatra raha ampianarinao tsy mety mahay azoko misolelaka aminao za mba ampianarinao particulier za haiko raha igny fa haiko place naka misy magnangy baka misolelaka izy iaraka amin'ny prof izy avô aminjay mahazo note diso baka solelaka anazy amizagny bro misolelaka amin'ny prof anao baka ampianarin'ny prof particulier hainao raha igny fa tsy misolelaka anao baka andeha azo note bojo nefa anao tsy mahay nefa anao tsy mahay raha zay le raha misy zay le raha misy zay de isorako anao mon frère Cédric président ny CCJ ny Antsiranana nikoragna antsika teo zegny resaka hoe asan'ny député nikoragna koa antsika teo zay resaka hoe nagnino ray aman-drenitsika ro député tsika tsy miaro intérêt tsika tsy miaro intérêt ny vahoaka amintsika agny nikoragna koa antsika teo resaka hoe karakory tao misolelaka ino atao hoe fisolelafagna zay raha nikoragna antsika teo donc zegny naka donc ambaragnako émission antsika eto ino zegny afatra anao surtout am jeune am baka am sisintany zegny par rapport am problème jiaby agnatsika io atsika marary ino zegny afatra anao amindreo zegny ok merci beaucoup matamin'ny raha zegny tegna lasa bebe kokoa fa fotoagnantsika zay manampetra ny afatra anaka mandeha amin'ny amintsika amin'ny faritry ataoko manokany amin'ny faritry Antsiranana Diego Diana ndraiky Sava mitsangana antsika mon frère aby zay mizaza eto mitsangana antsika zao fotoagnany ko avy 2028 misy mipetraka eo ro aby tsy mety atsika mikapokapoka amizay fotoagna zay fa isamborigny vonegny fa zao fotoagnantsika mitaka satria fagnovagna zao mitsangana atsika za mivakivaky fa miara sadia raiky atsika possible koleranaka tsy tianao fitafinaka tsy tianao tsy problème fa identsika mila dia raiky atsika mitaka raha raiky zay gnanako faharoe voalohany faharoe ho an'ny zone côtière jiaby atsika manampahaizagna atsika nianatra atsika matetiky tegna isan'ny naheratsika atsika amin'ny zone jiaby na 6 province non 5 province magnodidigny côte jiaby alohantsika hitambatra hiady de terraintsika amin'ity fagnovagna ty le tegna fagnovagna tegna izy tadiavintsika kitintsika ampianara olo fotinagny mba hay hoe ino asan'ny député ino asan'ny maire ino asan'ny zao ino atao état fédéral ino atao état unitaire zegny mara malaza be zao ty de farany amizagny message coucou ani wireless jiaby Madagascar
azadigna angazomazy anirasintsika ho an'ny Madagasikara afatra naka ho hainy OLS OL tipizokinay koa azadigna ny angazomazy aby nirasintsika ho an'ny Madagasikara. Misaotra betsaka zokolahy ny invité angatagna zaintsika magnaraka mbola misy fotoagna koa magnano sujet lavalava be koa. Merci beaucoup. Zegny regninareo koragna ny Cédric président ny CCJ Antsiranana zegny izy tegna nikoragna namaly sujet jiaby boko namakafaka sujet jiaby niproposé ko taminany teo zegny anjaranareo koa magname suggestion nareo commentaire par rapport am sujet jiaby nikoragninay teo fa pisy anareo jiaby koa.